Inggih. Mapidauh titiang majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget kusumayang titiang. Riantukan sampun sida cumawis pisuguh amatra ring ajeng, durus unggahang. Majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Riantukan sami sampun ngebek tur maning sampun matata linggih. Parikrama hari ulang tahun KMHD YBB Undinsa sane kaping 26 ring pinanggal 20 Agustus warsa 2022 jagi kakawitin. Sakemawon, sadurung titiang nabdabang dudonan parikrama ring rahinane mangkin, riinin titiang antuk ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Majeng ring Rektor Universitas Pendidikan Ganesha sane banget mustikayang titiang. Majeng ring angga dosen sajebag Universitas Pendidikan Ganesha sane banget wangiang titiang. Majeng ring manggala KMHD YBB Undiksa sane banget wangiang titiang. Majeng ring manggala prawartaka sane banget kusumayang titiang. Tan mari majeng ring prawartaka miwah Ida Dane sareng sami sane subagia tur tresna sihin titiang. Rumasa angayubagia pisan manah titiang ring rahinane mangkin. Duaning sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sampun mapaica sinar suci lan panugrahan mawasana parikrama hari ulang tahun KMHD YBB Undiksa sane kaping 26 ring pinanggal 20 Agustus warsa 2022 sida raris mamargi antar. Sadurung titiang nabdabang dudonan parikrama ring rahinane mangkin, jagi uningayang titiang dudonan acara ring sor puniki. Sane kapertama, pamahbah saha kajangkepin antuk sesolahan puspanjali. Sane kaping kalih, nembangang lagu Indonesia Raya. Sane kaping tiga, puja pangastuti. Sane kaping pat, sambrama wacana saking Rektor Universitas Pendidikan Ganesha. Sane kaping lima, sambrama wacana saking manggala KMHD YBB Undiksa. Sane kaping nem, atur piuning saking manggala prawartaka. Sane kaping pitu, potong kue saiketan hari ulang tahun KMHD YBB Undiksa. Sane kaping kutus, pamuput. Inggih majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget kusumayang titiang. Pinaka panyembrama, ngiring piarsayang sesolahan puspanjali. Majeng ring pragina lan panabuh, durusang. Inggih majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Sane mangkin jagi tincapang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika nembangang lagu Indonesia Raya. Titiang nunas majeng ring Ida Dane sareng sami mangda ngadeg riin ajebos. Majeng ring sane polih amongan, durusang. Inggih Ida Dane sareng sami, titiang nunas mangda kantun ngadeg. Duaning sane mangkin jagi lanturang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika puja pangastuti. Majeng ring sang sane polih amongan, galah aturang titiang, durusang. Inggih, majeng ring Ida Dane sareng sami, mangda malinggih mawali. Suksma. Ida Dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Sane mangkin jagi lanturang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika sambrama wacana saking Rektor Universitas Pendidikan Ganesha. Majeng ring Rektor Universitas Pendidikan Ganesha, durusang. Inggih, majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Sane mangkin jagi lanturang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika Sambrama Wacana saking Manggala KMHD YBB Undiksha. Majeng ring Manggala KMHD YBB Undiksha, durusang. Inggih. Majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget kusumayang titiang. Sane mangkin jagi lanturang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika atur piuning saking Manggala Prawartaka. Inggih, majeng ring Manggala Prawartaka, durusang. Inggih, majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Sane mangkin jagi tincapang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika potong kue saiketan hari ulang tahun KMHD YBB Undiksha sane kaping 26. Titiang nunas majeng ring Ida Dane sareng sami, mangda sareng-sareng matembang selamat ulang tahun. Majeng ring sane polih amongan, galah aturang titiang, durusang. Inggih, majeng ring Ida Dane sareng sami sane banget kusumayang titiang. Sane mangkin jagi tincapang titiang ring acara selanturnyane, inggih punika pamuput. Titiang nunas pangampura, pen prade wenten atur titiang sane nenten manut ring arsa Ida Dane sareng sami. Riantukan rikala titiang ngenter parikrama puniki, sinah kantun akeh kakirangannyane. Duaning sampun galah rauh iriki, titiang prasida ngenter parikrama rahina mangkin. Pinaka munggah ring kecap sastra, tan hana wong swasta anulus. Maka wesanane ngatur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.